Tu Amang Tiar on mandapothon na marulaon laenami dison nuaeng. Jadi asa dibaen, asa baen hamu ma gondang panomunomu ni na hombar tusi. Mauliate ma. Gabe. Songon i ma di hamuna raja ni hulahulanami, Raja i Hutabarat. Ia. Ia, dison ma hundulanmuna rajanami. Nunga huparade hami rajanami hundulanmuna di siamunnami. Molo tung di hambirangnami pe hamu rajanami, naung di siamunnami ma hamu raja ni hulahula. Tulangnami Raja i Hutabarat. Hulahula Simanjuntak. Dison ma hamu rajanami. Tulangnami Raja i Hutabarat. Dison ma hamu tulang. Tulangnami Raja i Hutabarat, dison ma hamu tulang. Dison ma hamu rajanami, tulangnami Hutabarat. Tulangnami Raja i Hutabarat. Dison ma hamu tulang. Bona tulangnami Simorangkir. Dison ma hamuna. Tulangnami Raja i Hutabarat, dison ma. Dison ma hamu tulang. Tulang nami raja i Hutabarat. Bona tulang nami Simorangkir. Bona tulang nami raja i Simorangkir. Dison ma hamu tulang. Suang songon i nang tulang rorobot nami raja i Silitonga. Dison ma hamu tulang. Tulang nami raja i Hutabarat, dison ma nasida. Bona tulang nami raja i Simorangkir. Tulang rorobot nami raja i Silitonga. Hulahula na marhahamaranggi. Raja nami Simorangkir. Suang songon i dongan sahuta nami na sian perumahan Genta. STM Anugerah. Hulahula na marhahamaranggi, dison ma hamu raja i Simorangkir.